Put it in a bag. Don't have a bag. Do you want it? Mienh muoz, buov douz loh, buov jienv douz nzaaux loh. Naaiv deic-bung jorm nyei, mv baac hitv hmuangx zuqc buov douz nzaaux aqv. Naaiv daaih bueix lomc oc. Naaiv deic-bung mienh naaiv maiv ndeic liuh aqv. Lauh lauh se daaih bueix lomc. Naaiv bienh nzoih ga'naaiv daaih naaiv, bueix naaiv lomc nyanc oc. Zoux ndeic liuh. Oh, small one. Big steak, you got the ribs, you got pork belly too. Naaiv corng jienv liuh naaiv. Da'bueix naaiv oc. Naaiv corng jienv liuh tov nyutc hnangv lorqc, norm naaiv zueiz naaiv nziaauc. Mv deix naaiv bueix aqv, ninh mbuo corng jienv liuh muonz ninh bueix naaiv. Naaiv Meiv Guoqv mienh se zoux naaiv dingh gong ziangh hoc naaiv maiv dorngx mingh. Naaiv wuov daaih bueix naaiv bieqc, ninh mbuo zoux ziangx dorngx daaih bun mienh daaih bueix haaix nziaauc oc. Zanc naaiv ndiev maengx wuov njang, se maaih mienh yiem ndiev jienv ndiev ndoqv nyei lorqc. Naaiv deic-bung naaiv, hitv ziangh hoc naaiv wuom se jorm nyei. Deix naaic fu'jueiv naaic taux nyungc dorngx a'hneiv gauh nyienz wuom loh. Naaiv mbuo loz-hnoi ga'naaiv gomv ndeic liuh, zoux liuh daaih bueix oc. Naaiv deic-bung naaiv janx, ih zanc nyei ziangh hoc naaiv janx zoux ziangx liuh daaih mbuo maaiz daaih corng jienv bueix duqv oc. Mv baac naaiv hei nyei oc. Hnangv nziaaux hlo nor haih buonc haaix jiez sin nyei oc, bueix mv jienv oc. Deix naaiv ninh mbuo laapc orv daaih zoux lungh hmuangx lai loh. Do you have the flipper thing? The tong? Yeah, there's one right here, there's one in there. Cutting table right there. I got the big one too. You probably put, like, eight pieces. Yeah. Mienh muoz, haaix dauh wuov yiem, haaix dauh duqv taux, daaih taux jienv mbuo yiem naaiv ndiev, lomc ndiev, maiv lomc ndiev lorqc, ndaauh njang naaiv nziaauc ziqv orv nyanc orqc. Can you have one more piece? You want for one more piece? Okay. Naaiv da'bueix lomc oc, naaiv zoux lungh hmuangx. We'll cook the steak first. Lai hnaangx nyanc loh. No, let's do the steak first. Okay, I'm gonna go get some garbage bags so we can put the trash. Hey, mình thả xe này có đi mua, mình thả. Leave the towel hanging on the. They're using the kitchen towel. Hang it on the picture. Yes. Got lights. You get the power to light. Yeah, this is the best. Power to light all night.